Ngasi amuk DK Manipurna puduna lakchariba ita Laifadibi wari asi taseng-tasengna thokiba thodok amagi warini. Thaina matam amada thajanarami madudi karigumba thong ama saba matamda jiba panba ama haptrabadi thong adu kandi haibasi achetpa thajanabini. Angang nupi macha amabu minungshi leitana lambi anigi tainaba thong sabada hapkibana ngasi faubada nupi macha adugi mathi phonglakpa matamda ningamdabagi khonjel amana hikna kapli tengthari. Nupi macha asi matau karamna thong asi sabada hapkibage haibadu amuk lakchage. Apikpa khungang amada pokjabi irai leima nauribi chahi taruk tamak pharibi amani. Apopi mamadi mabu pokpada taibang pan thadokhi. Mama na taibang pan thadokibada irai leimabu mama chabi mama gi thawai lobwi hinchabi ni haiduna yumgi mi singna thau sadana nauyok naukon bikhi. Aduga matam kharagi matung mapa adusu nupi atombi ama puraktuna irai leimagi awatpa mama leitabado mensin bikhi. Irai leima nangi mama leite haibagi awabado ngasidi koklani mahangda leiribase nangi mama ne. Wahai asi tabada irai leima chamot laba mamaidu haraubagi mami ama tare imada oina jaba phanglani khanduna. Matam kharagi matung khanghaude mama atombido irai leimada otpa naiba horaki. Irai leima kadai leigene nangbo nong nganbadagi numit taba phawba koi chatna leiridubu karigino pakhon amata sige haibabu yum sida mikop amata leite wane. Mama ai ita Laifadibi sanarambane masi laidise masi na hundokharga phadawni mase. Laifadibi adu laktuna sumangda hundokhi aduga makha tarai. Hai nama sabi nama hatpi lisatuna oiramniye namaduna naunu hundoklamido. Wahai asi hairaga irai leimado fuduna imungda pusinki. Mirol thoktraba Laifadibi adudi sumang matonda makok maru ifa afaraga taduna lehore. Numit adugi numidang chak ising chaba loiraduna magi tumnakre. Irai leimadi phana kuina tumba yaramde maramdi angang asigi thamoidadi Laifadibi adudi tumlamaroi yamna ingna wana khanglamlagani khanduna leire. Nuksidra khallubada angangi wakhal haibasidi nakhoi aikhoina khalliba asumna khallu haibadi yadabanina. Ahing thenglaba phawbada tumba yadre ita laithe adugi wakhalda kadomdagi no khangde ahing aduda nukshit yamna kanna silai aduga nongna chipet churakle. Tumba yamna nungaiba matamni lambida chatpa kanagumba kharagi oinadi yamna kiba matamni. Irai leimado waraduna mamit macha anido uitharakle aduga tumthakre. Mamang oi maha oi ita laithido uraklami. Ita irai leima nangdi nungaina tumduna leire nata aidi nangna sanabiraga losinna sumaga sida hundoktuna thambire aibu mukta lausinbiyo ai yamna kijayi irai. Irai leima mamit khangsing singna phamung mayai phamli. Akiba haibado chahi nauribi nupi macha adugi thamoida amatta phawdre. Laifadibi adu laushiluge haina mapukningda chap yungna lepkhre. Makhong macha anidu phamungdagi kumtharaga tapna mama atombido tadanaba chatpa haurakle. Aduga thongi pona adu tapna hangdoknaba hotnabada makhol hauna tathokre. Tanjaduda mama atombido laurai. Hai kanano ahing sida thong hanglibado kanano leiramu khangani. Wahai si tabada irai leima kibana masa pumba thak nikre. Mama atombiduna asauba amaga loinana hairi. Haima
ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯐꯨꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯃꯥ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯂꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯄꯦꯔꯤ ꯄꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯄꯤꯇꯤꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯌꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯖꯒꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯍꯦ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ ꯇꯧꯉꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯣꯜꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯁꯛꯇꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯗꯣ ꯐꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯆꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗꯣ ꯃꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯄꯤꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯇꯕꯨ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯂꯤꯁꯅꯔꯁꯤꯡꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯊꯦꯡꯅꯒꯦ ꯐꯪꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯏꯇꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯇꯥ ꯂꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯊꯤꯠꯂꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦ ꯏꯇꯥ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯃꯃꯪꯗ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗꯁꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯟꯗꯨꯗ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯐꯨꯝꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯏꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯅꯕ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ